I tere, tak jak godą, na śpecowa słuchaj všetce, co interesują się historią, ale nie leno. Naszym gościem jest Radosław Kamiński, koordynator projektu Dwory i Pałace Pełniowi Głebełtu. Witamy serdecznie. Witam. Bundzemy godę o tym projektu, ale przed tym jeś i oba chcą się dowiedzieć, no bo w ten projekt jest zaangażowany po ranowce podmiotów z pianc rozmaitych państwów, ale zacznijmy od Kasie, płet Pomłeżygłe. Jak to z tyma dworma i pałacama je? Wiele takich obiektów mamy, wiele my mieli w przeszłości i jaci je ich stun? Czedemy ten projekt wymyśleli 15 lat temu, bo takie faktycznie prawda, to ISO naliczył w samym powiatce w Kryzwejrościm kole 60 obiektów, ale później jak się okazało, po latach, czy je kończył, dostał też od marszałka na stypendium, to wypracowujem dwory pałace powiatu Wejrościgłe i naliczyłem aktualnie kole setci. Plus do tego powiat Pucci to jest kole 50-60 plus Lamberści, także w samych narodowych Kaszebach, w tych trzech powiatach mamy ponad 200 obiektów, ale jak na to zerkniemy z perspektywy całego województwa, to na im województwie, gdzie jest około 400-500 obiektów o charakterze dworsko-pałacowym. Także jest to dość wielka liczba. To aż ciężko uwierzyć, bo my jesteśmy w sztandze, co może wymienić w głowie 2-3 jakieś place, jakie znajemy z naszej głowy koligłe. I to też pokazuje, że z tą wiedzą naszą trzeba coś zrobić i temu też może radzić, między innymi ma ten międzynarodny projekt, ale jego jakimś zamierzeniem, jak rozumiem, jest zwiększenie tego turystycznego potencjału tych placów i informowanie o historii tych mylów. Bo projekt co dokładnie nazywa zwiększenie potencjału dworów i pałaców dla rozwoju turystyki na terenach wiejskich obszaru południowego Bałtyku. Takie nazwa przetłumaczone z angielskiego, ale mówimy nie blus nas, bo my tu jesteśmy jako Stowarzyszenie Turystyczne Kaszebę Północny, jesteśmy jednym z partnerów, ale w sumie jest tych partnerów 13. 4 z Puelści, krom nas jest Muzeum Wejrości, jest Pomorska Unia Mobilności Aktywnej i jest też 4 partner z zachodnio-pomorskiego, tacy stowiera też gminów i powiatów Doliny Parcente, to są te 4 partnerzy Puelści, plus tego lider i 3 partnerów niemieckich, to są też stowarzyszenia właścicieli dworów i pałaców z Mecklenburg-Vorpommern, czyli z tej Mecklenburgii historycznej, plus do tego 2 partnerów jest z Litwy, 2 ze Szwecji i 1 z Danii, także to jest towarzystwo międzynarodowe. Ciekawi mnie, co z Parłancią, prawie te państwa, czy jako specyfika historyczna tych obiektów? No my szukamy cały czas tych wspólnych mianowników, bo to też nam jest potrzebne do wspólnej promocji, bo co nas charakteryzuje? To, że mamy obiekty historyczne, to, że te obiekty są w różnym stanie, że naszym celem też jest uretanie tej spuścizny, tego dziedzictwa kulturowego w tych budynkach, jak istnieje. I no, szukamy też tych wspólnych mianowników. To właśnie te zindzenia, ci memiele, chociażby grupa robocza od marketingu i PR-u, co spotkała w Lisewskim Dworze na przełomie rujana i listopadnika. My mieli takie 2-dniowe zindzeni, gdzie my szukali takich wspólnych mianowników, żeby później to jakaś firma profesjonalna szerechtowała nam w formie czy to wspólnego logo, czy to takich haseł, które pokażą ten wspólny mianownik. Na pewno łączy nas historia, bo są okazywy, że jednak, no wiadomo, na naszych terenach tu ten wątek niestety niemiecki jest dość obszerny, bo ta historia dworów i pałaców, jak sobie przez Lezy, to jednak większość z nich była budowana przez Niemców, którzy tu w XIX-XVIII wieku mieszkali. I teraz chodziło to też, żeby te wspólne mianownicy znaleźć i to wykorzystać. My tak wspominamy te czasy komunizmu, kiedy oni so tak może za bardzo władza nie interesowała historią i te obiekty były taci zaniedbane. A jak to w innych krajach i ciekłe nas poprawdza je widzę jako taką pozytywną zmianę, czy jest wiele roboty przed nami? Jak zdrzy na ten temat właśnie w ostatnich 20-30 latach po tych przemianach ustrojowych, no to pewno poprawiło, bo wiele budynków zostało odrestaurowanych i
wyremontowanych dla ledzy, ale jednak je wiele takich terne wskutek tych zmian, czy DTPGR, te wszystkie instytucje rolne padły i stale plus mieszkańcy w tych budynkach starych, które nie mają detków na remonty, to ta degradacja tej substancji, no niestety są posunęła do przódku i wiele z nich je na stanie agonalnym i też jakby jednym z efektów tego projektu może być to, że najdzie się ktoś, kto będzie chce uratować taki budynek, wykupi go jako swoje siedlisko, wyremontuje i będzie tam mieszkał, zwiąże z tym placem swoje rzeczy. Mhm. No i teraz wracając do projektu dworów i pałaców pełniowych był tu. Jaci mają być taki wymierny efekt tej całej roboty, no i na jak długi czas na je zaplanowano? My zaczęli robotę od sierpnia, także umowa podpisano na 3 lata. Przez 3 lata i będę się tym projektem zajmował, a takie główne 3 zadania, jakie mamy w naszym budżecie zaplanowane, to Festiwal Dworów i Pałaców. To jest taka impreza, która jest pewno zapożyczona od Niemców, były nie wymyślone to czyleniste lat temu i robią w jeden weekend we wszystkich obiektach różne wydarzenia, koncerty, eventy, wszystko to, co by mogło ledzy przesygnąć do tych placów i my teraz właśnie na 1-2 czerwca planujemy pierwszą edycję tego festiwalu u nas, ale to będzie przez 3 lata jeszcze terminy nowe pracujemy. Na razie to ten pierwszy eksperymentalny, którym my zaczniemy. Także przez te 3 lata w tych naszych budynkach będziemy próbowali przesygnąć ledzy i to zarówno turystów, i to tych krajowych, a może nawet krajów zagranicznych, ale też ma być to takie pewno autopromocja wśród mieszkańców. Też pewno, żeby zbliżyć tych ledzy, które mieszkają wokół tych budynków, żeby ich nastawić pozytywno do tych właścicieli nowych, bo czasem jest to problem jednak, gdzie ci ledzy nie rozumieją tej potrzeby, że ten gospodarz nowy, który wyremontował, że to jest dobry człowiek, który chce z tego budynku coś wycisnąć, uratować, a nie było robić deci. Także to jest jeden z takich tematów. Drugi to jest wydawnictwo Jaci Bundze w 3 językach, w polskim, anielskim i niemieckim. I to będzie taka oferta zbiorowy, głównie skierowana dla familiów. To jest też wielka kwota w tym budżecie. No i trzecie działanie to geocaching, czyli te skrzynki dla poszukiwaczy skarbów, co jeżdżą z GPS-a, i szukają takich różnych skarbów, skrzynek. Quelle setcimy tych geocachingowych skrzynek musimy w tym terenie wokół dworów i pałaców postawić i to będzie też przez 3 lata się odzejało. No i wszyscy wespół działania marketingowe, bo to jest ten marketing wspólny, to jest na pewno większe przełożenie, bo jak wszystkie organizacje razem robią tą promocję i ci partnerzy zagraniczni, to będzie lepszy, to wiadomo, efekt. Mhm. No mi się wydawało, że takim pierwszym efektem obec to prawie, żeby przekłonać ledzy, co mieszkają niedaleko takich obiektów, gdzie je tako potrzeba, żeby je odnawiać, ale też może te działania mają zainteresować takich potencjalnych inwestorów ledzy, które chcą prosto wziąć w dozyr taki obiekt. I tak od kilku lat jeżdżę też z wycieczką z Trójmiasta. Przepraszam. No i wiele ledzy nawet z Trójmiasta. Nimy te świąte, że tu tak blisko Kuelena i taki blokados tych budynków. Nawet koledzy czasem z danej gminy nie mają tej wiedzy, że no chociażby w tym Głescece, nie, że były 34 dwory. To jest mało kto wie. Jedna wieś. A to jest plus jedna wieś. I były 4 budynki, które możemy zakwalifikować jako dwory czy pałace. No także ta wiedza i wiadomo, że nie ma nieciekawych placów, są plus nieodkryte, a człowiek jak analizuje ten temat, jak to badireje, czy to w dokumentach, czy to na mapach starych, albo nawet dniowo jeżdżąc w teren, jakie większe skupisko starych drzewiant, to znaczy, że tam był może czydes park. A jak był park, to znaczy, że czydes tam był może dwór czy pałac. Nie? I taką drogą też te badania, to badirowanie direje. No i mam nadzieję, że też nie te obiekty terne są typowo turystyczne, my, że tak powiem, uratujemy i pokażemy, ale też przeleżność ta historyczna otoczka, czy tych wszystkich pozostałych budynków będzie też pokazany, może czy to w formie właśnie wydawnictwa, bo takich działaniów, które nie są blusleno z projektu, też są udywy robić co z więcej, bo wiadomo, tych wszystkich właścicieli budynków
też by odrangłe stygnąć razem do współpracy, bo każdy z nich ma swój zgrzad, każdy ma swój interes wiadomo na pierwszym placu i to też jest dość wielka trudność dla koordynatora, żeby przed namówić do tej współpracy, ale jak na razie my to udywy, bo mówię, około 15-16 obiektów takich tereny są zapisane, a nad 6 już pracujemy, robimy, żeby ich przekonać, że wespółdziałaniem lepszy efekt. Naprawdę, a czym można ich przekonać? Co jest dobrego w tym projekcie dla tych, którzy są miewca takich obiektów? Że za niewielny wkład mogą dostać aż taci wsparcie, bo jednak ten cały budżet jest dotowany z datków Unii Europejskich, tak, to jest Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego z projektu Interreg 5A i tu mamy 85% dofinansowani, także plus 15% musimy wyłożyć z datków, na co dały głównie samorządy, które są stowarzyszeniem. Pewno tych datków dali ci, którzy są beneficjentami, czyli te obiekty, które z tego skorzystają. No i to jest też wymierny efekt, że te datki zainwestowane przeniosą jakiś efekt pozytywny w postaci tych 3 konkretnych działań. Powiadomiły projekcie związanym z dworama i pałacama pełniowi był tu z koordynatora na Norda, możemy rzec, na Norda Kasie Radosława Kamińścim. Przebociwą w ten projekt zaangażowani są podmioty z Pianc, rozmaitych państwów z pełniowi był tu. Bardzo dziękuję, Bóg zapłać za rozmowę. I zapraszam do dworów i pałaców nordowych Kaszep.